Kuv yog ib tug neeg ntshaw ntshaw ub ntshaw no, no kuv ib txwm txom txom nyem. Thaum me me kuv muaj 7 lub xyoo, ces nais phoo khiav lawm ces kuv txiv ntshe kuv txiv twb tuag puag thaum kuv muaj 5 xyoo lawm na. Es kuv twb tsis pom kuv txiv, kuv tsis paub kuv txiv lub ntsej lub muag zoo li cas. Ces ntshe thaum nais phoo khiav lawm ces kuv muaj 7 lub xyoo, kuv loj tshaj plaws los 7 xyoo ntau mus rau 8 xyoo xwb na. Ces peb cia li khiav tsis tau nrog lawv khiav lawv nais phoo lawv qab, ces peb ua ib siab mus nrog Nyab Laj nyob. Ces kuv tus nyab niam tais thiab yawm txiv lawv tuaj tos peb ces peb mus nrog lawv nyob ib sim neej kuv tsis paub kwv tij, kuv tsis paub kuv cov neej tsa, es kuv mus nrog Hmoob Thoj nyob es kuv loj hlob es kuv mus yuav txiv tag es kuv niam lawv mam khiav rov qab los raws kwv raws tij es kuv laus li no es kuv tsis paub muaj neej tsa, kuv tsis paub leej twg os. Kuv niam tsuas qhia kuv hais tias kuv yawg hu li no, kuv txiv hu li no es luag tej nug kuv ces kuv tsuas paub hais tias kuv yawg hu li no, kuv txiv hu li no. Es kuv niam lawv hais tias peb nyob lub teb chaws no es peb khiav los, es kuv niam lawv khiav los xwb es kuv yeej tsis paub leej twg. Es luag tej nug kuv los kuv yeej tsis paub na, es kuv qhia tsis tau, es kuv ruam tshaj plaws. Kuv niam tsis muaj neej muaj tsa, kuv niam tsis paub mus nug neej tsa, es luag nug kuv los kuv hais tias kuv tsis paub ces kuv qhia tsis tau. Es kuv lub niag neej txom nyem npaum li cas los kuv niam tswj siab ntees nyob, qi muag nti nyob. Yus twb tsis paub yus neej yus tsav yog pab twg pawg twg, yog caj twg cev twg. Es yus tsis txhob mus nug luag ntau, es tsam luag hais tias yus nim xav mus zeem luag ua neej ua tsav, es nim xav mus xyuas luag mus khiav luag. Tus luag txawj xav ces luag tsis hais li cas nawb, tus luag tsis txawj xav ces luag yuav hais tias yus nim mus zeem luag es kom tau noj zaub noj mov. Thaum ub kuv niam tus niam laus nyob es peb niam tais nyob es peb niam tais niam hais kuv hais tias, me nkauj nog, yus nyob yus nawb mog, es yus nim mus zeem neej zeem tsav ces luag yuav hais tias yus nim mus ntshaw luag qaib luag qe khwv os mog. Yus mus zeem viv zeem ncaus ces yus nim mus ntshaw luag ntaub luag xov. Es kuv tus me nkauj nog ib leeg es nws nyob twj ywm es nws tsis txhob mus zeem luag es luag txawj xav ces luag hlub os mog. Luag tsis txawj xav ces luag nim hais tias yus mus qhwv luag qaib luag qe, mus qhwv luag ntaub luag xov es tsis txhob zeem luag no ces kuv yeej khaws nkaus kuv niam tais lo lus no cia es kuv niam mus ua neej es kuv niam tsis mus zeem leej twg kiag es zoo los nyob tsis zoo los nyob es niam siab qhi es niam qi muag nti es niam xav hais tias yus yuav hais ub hais no ces tsis zoo nawb. Es ua twj ywm es luag hlub yus tsis hlub los nyob twj ywm es txawm lwj thiab tsw los nyob twj ywm es ua li luag tej laus hais os, nim ua cav lwj siv ib os, ua cav lwj siv ib nyob es no tsuav yus tau lub chaw nyob, yus tau lub chaw pw, es yus muaj yus tej me tub me nyuam es yus muaj yus tej me nyuam los ua yus niam yus txiv, los ua yus tej nyab tej nus, es yus los nyob li ntawd es puam chawj, es txawm phem thiab zoo los ua twj ywm es tsis txhob hais dab tsi nawb. Peb ua neej nyob ces muaj ib ntus ces yeej zoo zoo kawg, tab sis muaj ib ntus mas yeej lwj lwj siab txaus nkaus na, lwj lwj siab txaus nkaus no nim yuav tuag los tuag tsis tau, yuav khiav los khiav tsis tau na. Yus laus tag lawm, yus lub zog twb ntaug tag lawm, yus tej me tub me nyuam yus twb yug tag es yus twb laus laus lawm es yus tsis yog tseem hluas hluas es yus nim mus khwv tau ib qho los noj los yog. Kuv niam tais hais li ntawd rau kuv ces kuv yeej tsis mus nrog luag cuav zej cuav zos mus zeem neej zeem tsav puam chawj os. Tsam luag tus txawj xav ces luag tsis hais li cas, luag tsis txawj xav ces yus twb tsis yog luag caj luag ces, tsis yog luag nkauj luag muam, es ntshe luag tsis xav hlub yus na. Yuav mus txog ntawd ces luag lam hu yus hais tias phauj koj tuaj, tab sis dhau tod ces ntshe luag yuav hais li cas rau yus los luag hais tau. Es peb ua neeg nyob es yus niam txiav txim siab mus ua neeg es txawm lwj thiab tsw los nyob nawb. Yog hais tias hnub no luag tsis yuav yus lawm es luag muab yus xa lawm ces yus yuav tau mus, yus tsis mus los yus tsis muaj vaj muaj tse nyob. Es yus twb tsis yog tus tsiaj tus txhu es yuav cia luag muab yus lawv rau nraum zoov. Yog yus lub neej yuav mus tsis tau lawm ces yus mam ua ib siab mus nyob yus, ho yus lub neej es tseem nyob tau no luag tsis yuav yus los puam chawj, cia yus dai yus tej me tub me nyuam nawb. Yus tsis txhob mus ua ib tug poj nrauj es tsis zoo ua, yus niam rov los nrog yus niam yus txiv nyob los tsis zoo li qub mog. Es cia kuv ib leeg ua xwb os. Es kuv hais li no rau nej xwb es tag kis pom kev kuv mam rov qab tham dua kuv txoj kev txom nyem rau nej mloog. Es kuv mam rov qab tham dua kuv txoj kev lwj siab es yuav mus ua luag niam zoo li cas, es yuav ua ib tug poj nrauj zoo li cas, yus niam ua ib tug me nyuam ntsuag zoo li cas nawb. Ntsuag los kuv tau ua, poj nrauj los kuv tau ua, mus ua niam tshiab los kuv tau ua na. Es kuv kawm tag nrho lawm, kuv daim license ces kuv twb kawm tiav lawm, tus twg kawm tsis tau tiav no ces tsij mus kawm tso na. Mus kawm kom tau daim license thib ob tsis txaus los mus kawm daim license thib ib, tsis txaus los mus kawm daim thib ob na. Ho kuv li ces kuv kawm daim thib ib xwb os, kuv tsis xav mus kawm daim thib ob lawm tsam tsis tau kev nyob na. Ces thaum ntawd tsev kim kim thiab yuav mus xauj tsis tau tsev nyob, es yus yuav mus nrog lawv nyob qab choj los yus nim no mus nyob tsis tau nrog lawv, ces thaum ntawd ces yus nyuaj nyuaj siab os. Es tham li no xwb, tag kis pom kev kuv rov qab thaij dua kuv mam rov qab nrog nej tham nawb. Es nyob zoo nej nawb.